Buka. Allah. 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 Kaluaan, jan ditahan-tahan. Kaluaan taruih. Kaluaan taruih. Ha, tu hanyolah nio malompek, tahan nio dikunci jo muluik eh. Nyo ibaraik geko ni. Kalau disuruah di tukang ubek tu buka muluik, buka. Nyo lah nio kalua ditahan ajo tu, tatahan eh. Iya. Ha, tu. Allah. Allah. Ko lah lamo ko ni. Mohon maaf ni, awak bukan maja uni, ko mangana uni yo. Bacolah bismillah sakali, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Utang awak bausaho. Ado mampulai ni, bai. Lai. Dah, minta izin dah. Yuk. Oh, ni. Lalu payah tangan tu, apa tu? Sakik ka pocong, eh. Salero makanan. Keluhan sahari-hari, paruik angiah. Angiah cak angiah, dah kembung je. Kembung, iyo, samo je tu. Angiah, iyo. Kadang makan wak saketek kanyang. Bahaso tu kan babeda-beda tiap kampuang. Angiah dado tu, ha, pungguang. Kalau dibawa ka rumah sakik, beko kadang nyo asam lambung. Dado angek-angek, pungguang angek-angek. Cak tu tu. Angek-angek tu, nyo aku nu sakik je, yang kasih managuik. Cubo angkek kaki ke, Kak, ko pucek kaki ko. Iyo. Ko ndak bawaan doh, mohon maaf, kuliknyo kan ndak, ko mamucek ko. Iyo kan, kalau bahaso awak kampuang, makan dalam namonyo ko. Apo? Sabar, raso kadang. Kamera deh. Pas. Kaki ko taraso kadang. Cubo angkek bana dulu, jan dibantu ni. Tagang tu. Turunan, iya. Untuak dunsanak awak, mohon maaf yang ado di siko kan itu, dek ambo sadang live, namo marekam galah namonyo, ko dapek awak agak dianiang sabanta kan itu lo. Soal kalau bakalang kabuik, urang yang manonton bagai tu nak lasuah. Tangan tu raso dah. Iya, baco bismillah ni. Bismillah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Bukak muluik ni sagadang-gadang eh, caliak awak kalau mual kaluaan dih. Jan ditahan-tahan dak. Ya Allah, izinkanlah hamba-Mu membersihkan penyakit itu. Cubo tarik napas ni dulu. Barek raso ni. Iyo, sakik kan. Sakik siko, ditarik napas, sakik dado ni yo. Allah ni. Allah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Ya Allah, izinkanlah hamba-Mu membersihkan penyakit. Kuat doh. Allah. Buka. Salah ka manusia minta maaf, salah ka Tuhan minta ampun. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jan ditahan ni kaluan. Nyo ko maaf manyabuik dah. Salah ka manusia awak minta maaf, salah ka Tuhan awak minta ampun. Niaik nan diutamokan. Buka muluik ni, caliak awak. La ilaha illallah. Allah. Ko anang kalua jan cameh. Kalua aja lah, buliah barasiah paruik uni. Ko kalau dibawa ka rumah sakik nyo banyak lo macamnyo. Tugas awak, yakin wak barubek ka rumah sakik, mudah-mudahan malaluinyo tah sembuh awak. Barubek lo ubek kampuang. Yang dukun-dukun ko ndak doh. Ah, dukun tu kasa. Kasa bahaso dukun tu. Yang jaleh awak pelentara. Mambantu hamba Allah. Iyo. Ketek ka gadang, gadang ka tuo, tuo ka mati. Ko makan dalam ko. Tah. Kaki lah pucek. Jago kamera dulu deh. Allah. Allah. Buka ni. Allah. Kalua taruih. La ilaha illallah. La ilaha. Kalua taruih ni, buka muluik kecek tu ni. Dangan awak respek awak, buliah capek barasiahnyo. Allah. Buka. Allah. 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 Kaluan, jan ditahan-tahan. Kaluan taruih. Kaluan taruih. Ha, tu hanyolah nio malompek, tahan nio dikunci jo muluik eh. Nyo ibaraik giko ni. Kalau disuruah di tukang ubek tu buka muluik, buka. Nyo lah nio kalua ditahan ajo tu tatahan eh. Iyo. Ha, tu. Allah. Allah. Ko lah lamo ko. Buka. Buka. Allah. Buka. Allah. Buka. Ai. Entah. Dia tu, dia tu. Dia nak disuruh paruik tu kalua. Cubo tarik napas Uni, rasokan elok-elok. Apo bedanyo pado tadi? Tolong jawek karano Allah. Yo. Ma nan barek pado tadi, ma nan ringan kini? Jawek karano Allah. Yo, sakik se sabananyo. Yang wak tanyo lain. Tadi kan barek di napas, ditarek. Baa rasonyo kini? Lai lapeh angok tu rasonyo. Lai ringan pado tadi. Lai ringan tadi. Ah, itu nan wak tanyoan. Beko ditanyo angok sakik, ditanyo beko lo sakiknyo. Nyo kalau wak mambaco, babareto, satu, duo, tigo. Mangaji alih, ba, ta. Beko ditanyoan alih, jin basabuikan. Ah, salah eh. Kini rasonyo napas ditarek tadi sesak. Iya. Barek. Alhamdulillah ringan. Ringan. Tingga sakik lai. Ah, itu lo dikaja lai. Ya, pungguang. Cubo kaki ni. Nyo di awai ciek-ciek nyo. Kalau ubek sakik kapalo, sakik pai ka rumah sakik, mintak ubek sakik kapalo. Beko dimintak lo, bawa kapalo nan sakik, ubek sakik kaki nan diagiah. Ndak muah doh, Mak. Ayolah. Kaki mangasek. Kasek. Kasek, tangan tu kasek. Kasek. Oh, tu, tu. Kalau dipacikan samo jo model ula nan kasek apo teh. Model tu mangasek pori-pori kalua. Panyakik ko ganjia. Ko mohon maaf nyabuik. Kalau mulai malam taraso ko. Ha, rasah, atok badantang-dantang, atok rumah. Yo model itu ni. Iyo. Nah, itu. Tu mangko wak sabuikan salah ka manusia minta maaf, salah ka Tuhan minta ampun. Kan itu. Ha, awak ndak maikuik campuai apo masalah nan sinan. Tapi apo pun hamba Allah kamari minta ubek, ambo bantu. Mudah-mudahan diizinan samo Allah, kan itu. Diizinkannyo. Ko kaki mangasek, pasek ko, pori-porinyo kalua. Sudah, ha, ha? Sudah, pun. Awak malam. Heboh nak lalok payah awak lalok dah. Atok rumah badantang-dantang. Atok rumah kak. Oh. Iyo, model itu ndak? Iyo, kadang ado nan jatuah tapi ndak manggolong. Ado nan jatuah tapi ndak manggolong. Kadang bunyi. Biaso awak lalok deh. Tu rumah, Mak. Nah, kalau soal rumah, mohon maaf, Mak. Awak mambantu hamba Allah ini. Kalau soal rumah, beko lo tu. Ha, awak manjaleh apo yang nampak tu nan awak sabuikan. Tangga sado, misiak sado. Manyisiak sado, sado kulik manyisiak. Indak kaki sajo doh, jo badan-badan manyisiak sado. Sabatang tubuah kanai. Allah. Awasan tangan ni kiri kanan, tolong angkek ni. Baa raso ni, ko jan disatuan ni. Laingan. Angkek ni. Baa rasonyo ni. Laingan kateh. Alhamdulillah ni. Cek lai. Raso kaki ro, capo. Allah. Allah. Nak Bujang, tolong palambek HP, Nak Bujang. Ya. Kalau apo main di lua, kalau ndak bisa dipalambek. Ya. Badan ni manyimpan angek tu. Ilang-ilang timbua angek ni tu. Beko angek satu ilang lo liak. Angek lo liak, ilang lo liak. Tapanggang sajo. So tapanggang. Oh, tu ya, ibu. Yo lah salambek amo. Heeh. Ko nan biso namo. Manyisiak raso lah, so kawek se. Asik. Siak ula. Oh, tu. Kan tangan awak kasa ko, dek biaso bakarajo. Labiah kasa lai ko. Asik. Satu kaso urang, satu kaso. Tembak. Sadang ado ni barubek jo urang dak? Kini ndak ado. Ndak ado. Lah matian kan? Tu nan paralu, Mak. Bada ayam, Mak. Bada ayam. Jantuang tu kariang masih aja. Awasan tangan ni. Angkek ni. Baa raso ni? Ringan raso ni? Sakik. Dima sakiknyo? Sinan. Kek ni. Baa raso ni? Nah, ringan. Lapeh raso, ringan raso? Kamari mau ki. Ah, ka sinan lo pai sakik lai. Lai lari tu. Iyo. Bakaki, awak putuih kaki deh. Payah jalan lah. Tadi sakik siko. Ilang. Kini siko lo sakik lai. Iyo. Awak ambek nah lo. Ah, tu putuih kaki deh. Kini urang ndak no bakaki bisa jalan, Kak. Iyo, kursi roda mah. Iyo, kursi roda. Ah, kursi roda. Di tangan itu pitong kuahnya, di tangannya ke MB itu. Allahu Akbar. Kek ni. Baa raso ni, lienteng ni? Alhamdulillah. Jan dipasuang kali, tanago abih. Tangan angkek ni. Lah taraso baa raso tangan kini ni? Tangan ko ndak taraso. Ndak ado raso. Taba, kasek apa situ. Awak tu leboh raso tangan awak sira. Oh, ko, ya. Ah, suku ni? Caniago. Wah, kakak baradiak, Pak. Iyo. Heeh. Lima rubek je, coba ibu. Rumah sakit je. Caniago, eh. Banyak Caniago, eh. Ndak bisa tu. Pungguang tu. Tahan badan ni. Oke ni. Entiang sini. Ringan raso ni. Lai tangan ringan. Hah? Lai ringan. Pado tadi. Lapeh raso tadi tu gak mambarek nak. Yo, barek. Barek. Tangan tu nak taraso kasek. Ah, kini ko angek, ringan raso eh. Lai ringan. Iyo, tunggu, Mak. Cubo ni. Ringan raso ni. Ciek lai. Mangasek tu, cok, tu raso tu, puang darah lah ko, cok. Ko. Cok ka karajo, eh, ko panyakik nan ganjia ko ni. Raso ganjia panyakik ni pado nan lain kan. La ilaha illallah. Allah. Allah. Angkek ni. Angkek ni. Ha, ba entiang sini. Nah, itu entiang. Ha. Tapi kok taba kasek. Yo, nyo tu umpamo ni kok 100%, wak sudah nah, kini tu nak kamari ni, suah. Kini barek raso apo, alhamdulillah, mati raso. Ringan, kan itu. Soalnyo kalau awai jo ni taruih sampai pagi, nan lain dapek jatah doh. Ha. Nyo ancak buka kulik tampek isi. Iyo. Ha. Kalau sabuian gigi satu, gigi duo. Ha. Ah, tu. Alhamdulillah, lidi kabuanyo lah tu. Geser muko ni. Allah. Tarik napas kecil, aku tarik ni. Ya. Lapeh-lapehan di. Ya. Tarik ni. Lapehan. Ah, ba rasonyo ni. Cubo tarik napas ni. Tambah entiang raso eh. Ringan deh. Raso ado nan kalua se entah ko. Lapeh di badan ni raso eh. Iyo. Iyo bana. Lah iyo ado ringan se. Enteng raso eh. Kadang bajalan urang se lah, iyo, udah tu. Udah mah, udah. Kedai lua. Ma tu, cubo caliak udah lu. Barubah udah? Ndak. Ndak. Dulu gigi kan ndak doh kurang tu doh. Kulik kan ndak kurunyuik eh. Ah, kini lah kurunyuik. Warih deh nyo. Urang Caniago. Ko warih wak, amak bako wak. Cucu Datuak Parapatiah ko. Manggolong-golong dari ateh turun ka bawah kan. Ayah ado eh, Pak? Abak lai. Sakik tulang-tulang. Lah bara urang anggota ni? Banyak. Banyak mah, bara urang padusi tu? Duo. Baduo. Oh, samo lo jo gaek awak eh. Gaek awak laki-laki kami balimo. Nan tarakhir ko padusi ujuang-ujuang eh. Lamah ni. Lamahan. Ah. Ondeh. Cubo ni tagak. Cubo angkek ni. Kaki. Ha, angkek deh ko. Bawa jalan-jalan. Ha, model urang barandai. Lihat dulu ni masuk barandai kan. Malu barandai. Ah. Baraso ni, biaso eh, duk tadi baa, katagak payah nak. Iyo. Taba eh, kuat. Taba se. Kini baa se. Lai ringan, ya. Ah, cubo lah caliak kamari ni. Ah, aku buliah nampak muko ni kan. Awak di siko dek YouTube, Instagram. Ah, alhamdulillah ni. Ya. Ah, tu. Nah, itu doh dah aku minta maaf ah. Wak daruan pungguang ni ah. Ah. Ilang. Tagak lah ni. Ah, gantuang tangan ni kali ya. Ah, tu. Ndak usah ditamuan lah. Ah, singguang tu lamah aja, Di. Iya. Di. Iya. Lamah ni. Ah, tu. Lah, Di lah. Yo, nah lah ringan raso ni. Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah, sanak. Dek berkat keyakinan Uni mamintakan nan satu, ya. Wak utang wak. Kok disabuik polongan atau pelentara. Alhamdulillah lah ringan. Biasonyo dado angek, napas payah. Kulik kakak ko, pori-porinyo kalua kasa. Ah, itu yang ditangguangan kakak ko. Badan mamucek. Ah, iyolah, duduaklah ni. Unjuan kaki ni, ijan Uni bengkokan, buliah jalan darah tu. Bagi dunsanak ambo di ma pun barado, kok ado kato-kato kami yang salah di dalam adekan pengobatan alternatif cucu singo barantai, kami minta maaf sagadang-gadangnyo. Awak sudahkan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Deh. Ko kan? Iyo. Iyo. Ko kan?